Мин 1969 70 сыллардаахха дылы Тааттаҕа үлэлээбитим, тренер быһыытынан. Ол кэмҥэ ити Виталий Гаврильевич онно оҕо буоллаҕа дии. Кини аҕатын үчүгэйдик билэр этим. Аҕата сүрдээх спортсмен, волейболист, университекка үөрэнэ сылдьан университет сборнай хамаандатын капитана, ону таһынан республика сборнайга кытта оонньоон турар. Онон ити эдэр сылдьан сүрдээх бэйэтин кыанар киһи этэ. Онтон үөрэҕин бүтэрэн баран кини сүрдээх үчүгэйдик Чөркөөххө учууталлаабыта, уонна таһарылаахтык учууталлаабыта, ону таһынан уһун кэмҥэ дириэктэрдээбитэ. Онон бу төгүрүччү талааннаах киһи оҕото Виталий Гаврильевич бэйэтэ эмиэ чаҕылхайдык оҕо эрдэҕиттэн тахсан тахсыбыта. Ону биһи оҕо сылдьан били концертэргэ оҕо сылдьан концерттыылларын биһи истэр этибит эптэ. Уонна оттон бу кэнники кини поэт да быһыытынан ырыаһыт да буоларын биһи хоччо улаханнык туран концертэргэ көрбөтөхпүт гынан баран ойоҕостон истэн уонна бу кэнники телевизорынан көрөммүн мин кинини олох чахчы үчүгэй эбит талааннаах киһи тахсан тахсыбыт тахсан эрэ эбит диэн мин ити киһи толкуйдуур буолбутум. Ол туоһутунан отон бу кэнники кэмнэргэ таһаарбыт үс кинигэтэ уһулуччу үчүгэйдэр. Уонна бу кэнники хаҥа дьыл тыла бу куоракка киирэн бараммын бу иккис төгүлүн Саха театрыгар оруобуна бу Виталий Гаврильевич презентацията ыһырыттым. Тобус толору киһи үгүс дьоннор төттөрү барбыттара. Оннук сөбүлээннэр бу кинигэни биһи презентациятыгар кинигэтин презентациятыгар ыһырыттыбыт. Мин онну сүрдээҕин сөбүлээтим. Тоҕо сөбүлээтим диэтэххэ, кини хоһооннорун бу Саха театрын артыыстара наһаа үчүгдүк толордулар. Ону таһынан били колледж оҕолоро, университет оҕолоро эмиэ наһаа үчүгэйдик табыллан артыыстаан толорбуттара. Бу хоһоон дьоҥҥо тиийэр эбит диэн киһи туоһулаан манна билиэтиэҕин баҕарар эбит. Онно боростой киһиэхэ тиийэр диэн. Уонна оттон биири мин тоһоҕолоон билиэтиэхпин баҕарабын Семен Титович Урупов бу Виталий Гаврильевич хоһоонун кулай сүүрбэһис үйэҕэ хоччо өйдөөбөттөр этэ диэн. Онно хоччо кинини таһаарбат курдуктар этэ диэх курдук этэр этэ. Онтон мин кини этэр бу Виталий Гаврильевич хоһоонноро сүбэ биирис үйэҕэ тахсыахтара диэн убайдарын курдук эмиэ улуутуйуоҕа диэн онну эппитим диэн мин ону олоромуна хаам эһэпкэ ис дууһабыттан ылынан тураммын өйдөөтүм диэн мин билиэтиэхпин баҕарабын. Төһө да наһаа уһуннук презентация барбытын үрдүнэн бары биһи чэпчэки баҕайдык олороммут, барытын истэммит. Бу Виталий Гаврильевич чахчы төгүрүччү талааннааҕын онно мин ис истэммин улаханнык үөрдүм. Ону таһынан это эрдэ да истибитим бу Виталий Гаврильевич Олоҥхо театрын директора буолара буолуохтаах диэн. Ону ровно онно эттилэр. Уонна сүрдээх үчүгэйдик киниэхэ баҕардылар. Ону мин киниэхэ эмиэ элбэхтэ алтыспатарбын да буолла. Аҕыйахта кинилэри кытта кэпсэтэммин киһиэхэ ылынарылаахтык кини киһини ити кэпсэтэрин уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ дьон-сэргэ билиммитинэн кини бу олоҥхо театрын олох үчүгэйдик халайыы диэн мин олох бүкэрэнэбин. Онон ити Виталийга олоҥхо театра киниэхэ биһиэхэ сахаларга бу олоҥхо театра улахан дьайыылаах дьулуурдаахтык үлэлээтин диэн мин киниэхэ баҕарабын.